Dzień dobry. Przecier pomidorowy do słoików na zimę. To już są pomidory gruntowe. Najpierw je zmiksowałam w blenderze, tak na miazgę, oczywiście umyte, tam skóry nie zdejmowałam, tylko przecierałam później. Co chciałam powiedzieć, no te szypułki wyjęte. I takie zmiksowane w blenderze pomidory przelałam do garnka. 5 kilo pomidorów było. I do tego dodałam całe opakowanie ziela angielskiego. Troszkę, 2-3 łyżki soli do tych 5 kilo. Cukru nie dodawałam, pieprz i ziele i gorczycy troszkę. To wszystko zmiksowane gotowało się około 2 godzin, tak żeby mocno odparowało. I teraz to przetarłam przez sito. Tak, żeby skóry i te szypułki i te nasiona wszystko zeszło. I taki przecier przelewam do słoików. Częściowo już tutaj jest przelane, a resztę będę jeszcze przelewać. Co jest charakterystyczne w tym przecierze? To jest praktycznie już takie pomodoro zrobione. Przepyszne jest z tym zielem angielskim, dlatego że daje bardzo dużo ostrości, ale takiej bardzo przyjemnej ostrości. To nie jest ani chili, ani żadna papryczka. To nie paląca ostrość, tylko bardzo przyjemna, ostry taki smak. Także taka zupka później jest już doprawiona praktycznie, bo to jest dobrze słone, dobrze ostre, bardzo dobrze też pomidorowo, więc później tylko dolać do rosołku, do zupy takiej warzywnej i mamy smakowitą pomidorową zupę. Albo taki przecier ja stosuję też do leczo. Jak duszę warzywa, to później zalewam jednym słoiczkiem takim niedużym te właśnie pomidory. Jest też doskonałe. Także to do sosu każdego można dodać, czy do spaghetti tak samo. Bardzo polecam właśnie z tym zielem angielskim. I sposób z miksowaniem na początku jest o wiele prostszy niż przecieranie całych pomidorów, co można naprawdę wyzionąć ducha, a to jest też bardzo dobra metoda. No i tutaj już stoją do góry dnem. Z tych 5 kilo wyszły mi 2 duże słoiki 900 ml i raz, dwa, trzy, 5 słoików takich jak na dżem i jeden malutki. Ale też troszkę mi zostało jeszcze, zrobiłam świeżą zupę z tego, więc jeszcze tak sporo, pewnie jeszcze jeden słoik po prostu by mi wyszedł. Także to jest taki przecier zimowy, przepyszny.